Nii , tervist , Arupähe eetris , kaheksas aprill , ei ole enam mingisugust nalja , kuigi ega poliitikud naljategemist ei jäta . Nii et nalja saab endiselt , eriti Tallinna uue koalitsiooni koostamisel , aga teemasid on meil veel kõvasti , isegi harjumatult palju , sest et üldse pole näiteks naljakas Eesti muutumine järjest Venemaa sarnasemaks , totalitaarsemaks , sõnavabaduse , meelsusvabaduse ahistamist on nüüd viimase nädala jooksul olnud kõvasti . Usuvabaduse ja meelsusvabaduse ahistamist sisuliselt . Lisaks on prokuratuur siis lõpuks pandud siis Isamaad ahistama , Isamaa on liiga edukaks muutunud  ja võib-olla Isamaad on vaja siis pitsitada , et seal ikkagi Tallinna need koalitsioonikonverentsid kuidagi edukamalt läheksid . Metaprint , kurikuulus firma , mis tegutseb otsapidi Venemaal , on väga edukas endiselt , kuid jah , peab ütlema , et kurikuulus selle Metaprinti juht Lemendik on väitnud , et ta on , ma ei tea , Venemaa ärid maha müünud . väga huvitav . Eks siis jah . ja siis ka oli Apotheka suur andmeleke ning käsitleme ka opositsioonipartei EKRE varjatud sisekriisi , mida küll avalikult välja ei taheta näidata , aga kaudsetel teedel alternatiivmeedias sisekriis ja toetajate kriis iseenesest paistab välja . nii et jah . et rääkimist on meil selle aja jooksul kõvasti . aga jah , klassikalises koosseisus meil siis oleme meediavaht Allan Alaküla ja mina , Margus Kiis . et endiselt veel eetris , kuigi päris kindel see varsti enam tõenäoliselt ei ole . kui nii asjad nii edasi lähevad . aga seni oleme veel eetris , õnneks . aga jah , alustame lühidalt siis Tallinna koomiliste võimukõnelustega üle . just kuulasin Kuku raadiost , vist Kahevahel oli saade , kus vist keegi ka Eesti 200 seal esindaja seal või keegi teine , siis Kuku raadio väga sõbralike , äärmiselt sõbralike saatejuhtide vahel küsimustele vastas ja tulemuseks oli ikka paras , ikkagi huumor jätkub selles Tallinna asjavärgis  või kuidas sulle tundub , Allan , et on naljakas või ei ole enam või on juba tragikoomiline see asi seal ? Ma ei oska seda žanrit määratleda teatri teljel , aga seal on nüüd üks siis selline keskne küsimus , mis on üles jäänud , on siis mitte Eesti kodanike valimisõigus kohalikel valimistel . ja nüüd siin oli siis Ossinovski , kes ajas , Ossinovski noorem , kes ajas kanna maha ja ütles , et ei , et nemad põhiseaduse küsimusi Tallinna võimukõnelustel ei aruta , ühesõnaga , et see on teine tasand . ja et see on ainuke küsimus , mis on siis nüüd nagu lahti jäänud või ütleme , millel ei ole kokkulepet . noh , ma selle kohta muidugi ütleks , et sotsidel ei olnud mitte mingit probleemi Tallinna võimukõneluste kontekstis jagada ära Riigikogu aseesimehe koht , hääletada Jüri Ratase poolt Isamaasse , hetkel Isamaasse kuuluva Jüri Ratase poolt , et sellega koalitsiooni salvida . ja see ei olnud nagu tasandite segamisel sotsidel mitte mingi küsimus . personaali küsimuses võis seda teha , aga nüüd siis nagu poliitilises küsimuses äkki öeldakse , et ei , ei , ei , et see ei lähe mitte . et ühesõnaga teine tasand . noh , ühesõnaga , et ei klapi see lugu . ja noh , nagu ma eelmine kord ka ennustasin , sinnapoole see asi liigubki , et otsitakse vormelit , mis säilitaks kõikide osapoolte nägu niimoodi , et tegelikult mitte midagi ei toimu . otsitakse vormelit , kus Isamaa saaks öelda , et aga me nõudsime ja meie nõudmisele tuldi vastu . Reform saab öelda , et
me astusime samme, et seda nõudmist täita ja ka sotsid saavad lüüa trummi edasi ja kuulutada, et aga näete, ei juhtunud ju midagi nagu, mida oligi tarvis tõestada. Ühesaga, et tegelikult muidugi otsitakse veel kord võimalust, et kõikide nägu säilitada, aga teha ei kavatse keegi seal midagi hetkel selle küsimusega. Ja et kui ma kuulasin nüüd, mis küsiti seal Kuku raadios väga sõbralikult, väga kaasa aitavad küsiti, et no mida siis Tallinnas muutuma hakkab, siis tuli välja, et peamiselt muutub see, et nad hakkavad pinnima ja pitsitama kooli direktoreid, et neid kontrollima. Ja nii et kooli direktorid Tallinnas, olge valvel. Ta ütle, mida nad kooli direktoritega tegelikult teha tahavad. Nad ei taha neid tegelikult mitte midagi muud, kui enamuselt neist partei vahetust. No või tõenäoliselt. Et nad astuks Keskerakonnast välja, see on absoluutne esimene eeltingimus, et jutt saaks jätkuda. Ja soovitavalt astuvad mõnda uude koalitsiooni erakonda, see muuses sõltub, millises erakonda nad peavad astuma. Sellest, kelle kätte läheb haridusportfell, seda ei ole ju veel välja öeldud. Kuigi tegelikult on ilmselgelt nägudes näha, et tegelikult on personaali ja valdkondade jaotus koalitsioonipartnerite vahel on tegelikult ära tehtud ja kokku lepitud, kuidas muidu tõlgendada täna õhtust Aktuaalse kaamera juttu, seal oli siis kodanik Pere ja keegi veel koalitsioonist, et see oleks, et kui seda valimisküsimust ei oleks, et siis see oleks paari tunni küsimus. See tähendab seda, et kõik tegelikult valdkondade jaotus on olemas. Ja see, kelle kätte läheb haridusportfell, haridusabilinnapea, et see on ka see partei, kuhu need koolidirektorid siis, see on see õige partei, kuhu koolidirektorid astuma peavad hakkama. Ja tõenäoliselt on ees ka mõni nii-öelda näidispoomine, avalik põletamine. Tuleriidal mõni direktor lastakse keele oskamatusele või vähe selle keele oskusele viidates ilmselt lahti. Võibolla leitakse talt ka mõni Venemaal trükitud õpik riiulilt kuskilt, kui kuriteo nõidumise otsene tõend. Aga enamuselt direktoritelt veel kord, nagu ka enamuselt linna ametnikelt, kes kas kuuluvad Keskerakonda või on mingi põhjusel selle lõhn juures, ei oodata midagi muud, kui lihtsalt oodatakse uut truudusvannet. Ja seda truudusvannet tuleb kinnitada ikkagi, ma arvan, et kõrgematel ametnikel. Ütleme siis tegudega uute koalitsiooni parteide heaks. Veel kord rõhutan, mitte parteide, mitte nii-öelda ametikohast tulenevate teenete näitamist, vaid just parteile osutatavate teenete demonstreerimist. Mm-hmm. Mille hulka kuulub enamasti, ma arvan, ka parteiliikmeks astumine. No jah, lisaks veel siis, mida nad sa veel välja pakkusid, jah, et ja lumekoristus, jah, sellest tõenäoliselt peate ikkagi tallinlased seal suu puhtaks pühkima, selle kohta öeldi, et ega me veel ei tea, palju see nüüd maksma läheb ja see on selline suund. Tõlkime ära teile, et kui öeldakse, poliitik ütleb suund, see tähendab seda, et ta ei kavatse seda lubadust täita, see lihtsalt on selline kerge vale selle lubaduse mitte täitmiseks. Nii et jah, tallinlased peate endiselt oma majaesiseid rookima edaspidigi. Mida nad see veel lubasid? Jah, mida haiglate reorganiseerimisest on mingi vaidlused. Ja õpetajatele lubati veel mingit palgalisa, nii et õpetajad, kui te kuulete, siis hakake nõudma, et nad lubasid, et midagi nad lisavad Tallinna õpetajate palkadele lisaks. Et kui palju, seda muidugi ei öeldud, aga midagi, jah, nii et seda siis õpetajad pidagi meeles, et kui te direktor võibolla vahetub või direktor vahetab parteid või midagi sellist, siis nojah, see selleks. Aga võt, lubati, et midagi, mingi protsendi, et see on nüüd Tallinna linn lisab isomaast eelarvest väidetavalt 3%. Vaadake tegelikult rohkem ikkagi sotsdemide otsa, et miks nii vähe. Aga nüüd lubati, et midagi rohkemat. Aga no ma ei ole nüüd päris kindel, et see lubadus ka nüüd täidetud saab, sest see on nii ebamäärane lubadus ja rohkem
peale selliste muude totruste, nagu ma ei tea, Vene kultuurikeskuse ümber nimetamine ja muud sellised asjad seal välja ei tulnudki. Et, noh, et, ja. Ja, aga endiselt siis, endiselt see pisikese ülekaaluga nõnda nimetatud tulevane koalitsioon siis vaidleb siis jah, selle üle, kas Vene kodanikud või Vene või Valge, Vene ja Valge Vene kodanikud peaksid sama valida või mitte. Et noh, et, palju õnne siis Tallinnas, et noh, jah, saite siis oma päkapikkude nelja või mis ta on päkapikku valitsuse nüüd. No, mina muidugi ütlen ausalt, et mina olen väga rahul sellega, et, et tasuta pussikallale ei aetud oma räpaseid näppe ja põhjus on ka ära selle. Ma öeldi ka kohe, et sellepärast, et on tasuta pussikus, sellepärast see kvaliteet, kõna Brežnev, tore Brežnevlik sõna, eks ju, kvaliteet, ei tõuse, et ei saa tõusta, kuna no jah, mis teha, ta tasuta siis need meie suured plaanid, võimsed plaanid, mida me siin visioneerisime kõik need, no neid ei saa teha, sest kuna teil on tasuta ühistransport, siis nagu raha ei kusagilt juurde ei tule ja noh, nii et jah, Tallinna. Jah, no ütleme, no see tegelik seos rahaga on siin ka ära seletatud, et tegelikult on selge, et mitte ainult ühistransporti ülalpidamiseks, vaid ka suure osa muude Tallinna teenuste ülalpidamiseks, ülalpidamise eeldus on tasuta ühistransport Tallinna linna elanikele. See on tulumaksu peamine mootor allikas. See on see, mis toob kümneid tuhandeid inimesi ja ainult see toob kümneid tuhandeid inimesi hoiab Tallinna elanike registris. Nüüd kui hakkas rääkima kodanik pere Reformierakonna esindajast läbirääkimistel, et peaks munitsipaalpolitsei kas ära likvideerima kõige parem, aga igal juhul peaks lõpetama munitsipaalpolitsei kontrolli bussides, et lõpeks kontroll selle üle, et miks me peame teiste maakondade, teiste omavalitsuste inimesi Tallinna bussis püüdma, et las sõidavad, ütles kodanik pere, et noh, No see näitab, et tegemist on ikkagi idioodiga. Et noh, või ikkagi siis alatu valetajaga. Ja kumki ei ole hea. Et noh, ühesõnaga, et veel kord, et kui inimene nüüd koalitsiooni läbirääkimiste, ütleme siis lõppfaasis ei ole omale selgeks teinud, et mis on tegelikult tasuta ühistranspordi seos Tallinna linnaelarvega. Maksubaasiga, et noh, siis veel kord, kas on idioot või on lihtsalt ikkagi must valetaja. No see pere tegi ka väga muheda intervjuu siis Peeter Võsaga ja kust oli väga geniaalseta väidetega lagedale umbes nii, et näiteks... Sa ütlesid seda nii ilusti, et pere tegi intervjuu Võsaga, et umbes nii see oligi. Ja et kus ta väitis siis... demonstreerides, kuidas ta oma last kärutab oma kastirattaga. Siis lisaks rääkis, et maaelu on, ma ei tea, loodusele kahjulik ja tegelikult inimesed peaksid ikka linnas elama koos kõik ja see on rahaliselt kasulikum ja ma ei tea, mis viganes veel. See oli näitas seda noor ärrat ikkagi päris huvitavas valguses, et tema tundus, et ikkagi tema loogikaga ja tema reaalsustajuga on ikkagi asjad väga halvas seisus, kuigi teda on ikkagi väga viimasel ajal peavoolu meedias kõvasti reklaamitud ja no väga nagu üles pushitud ja teda peetud kõige stiilsemaks poliitikuks ja mis iganes, et juba tekib tunne, et järsku ikkagi temasugusele reaalsusest ikkagi väga irdunud isikule on järsku ikkagi tahetakse ikka sokutada pea mingisugust linnapea kohta, vähemalt abilinna, noh, tõenäoliselt abilinnapea koha ta siiski saab mingisuguse, aga nojah, et Minu vaata, kui tegemist olekski mingisuguse, ütleme, 19 aasta broileri hakatisega, et ma küll tema vanust ei tea, ma ei ole viitsin vaadata, aga noh, ütleme, noh, ma pakun, et 30 on seal turjal ikka, et noh, ütleme, noh, et nagu noorus antud juhul
et noh, ei ole nagu nii verinoor, et ei ole nagu see, see küll ei vabanda, ei ütleme siis ebaadekvaatsust. Mhm. Äkki sa leiad ma vanuse. Pärtel Peeter Pere, pean ütlema, on 30, palju siin on, vasti 40, järgmine aasta saab 40, nii et. No jah, ja see ka habe kasvab ja karvad mujal ka, et no võiks nagu nüüd ikka nagu jagada juba suuremat matsu. Et just Pärtel Peeter Pere, siis jah, vaadake tema intervjuusid ja asju ja maainimesed saavad naerda väga tema väidet üle, sest et jah, saate tema intervjuudest saate väga hästi aru, et kui valesti ka maainimesed elavad ja kui õige on ikka linnaelu. Muidugi see tuleta mul meelde kunagist ammust Aado Aasme ütlust, kui ta paradeeri või natuke ironiseeris kõiksugu haldusreformide üle, et kõige jah, tõepoolest kõige odavam ühiselu vorm tõepoolest ongi üks maja, et kui kõik Eesti inimesed ühte maja kokku panna, ühte suurde maja, siis tõenäoliselt siis on seda kõige lihtsam hallata tõenäoliselt, et kui kõik oleks nõus elama ühes majas, siis jah, et võibolla jah, see seal mingi loogika on, aga muidu muud väited, mis see Pärtel Peeter Pere siis väiti siis need kahjuks... No, selline Shanghai väiksem linnaosa, jah, umbes võiks olla see ideaalmudel siis. Jah, et Eesti... Sellised mõnusad madalad 60-70 korruselised majad ja noh, seal ei ole autode jaoks loomulikult ei ole seal enam kohta. Ja ühistransport lifti näol on jah, teist olemas tasuta ühistransport tõenäoliselt, nii et jah, palun väga, et... Et jah, see on siis Pärtel Peeter Pere siis ideaalselt tõenäoliselt siis. Et kogu Eesti rahvast tulge kõik ühte linna kokku suutesse kõrghoonetesse ja saate õndule põuele. Okei, ma ei taha väga pikalt sellel komöödial peatuda, sellepärast, et noh, et ma ise olen tartlane ja... Jääb ainult natuke nukralt muijata seda, mida seal Tallinnas siis toimub. Et ega tartlased ka muidugi paremas seisus ei ole. Meil valitseb ikkagi raudselt valitseb ikkagi reformierakond siin ja suhteliselt sarnane koalitsioon on muidugi siis Tartus ka. Aga... No jah, nalja saab oluliselt vähem, meil on ikkagi rohkem sellist kurbloolisust asjad. Klaaslagi on teie toal. Klaaslagi on meie toal, jah. Aga no okei, vaatame siis, no, mis nad siis, ma ütlen nüüd Tallinnastega looduseks, et ega nad siin midagi väga ei, ma arvan, tõenäoliselt ei muuda. Et peale need koolidirektorite ahistamise, nii et võib tõenäoliselt siis võite natuke rahulikumad olla, et ega midagi... Hullud rapsima siin tõenäoliselt nad ei hakka. Et võibolla siis ajalehe, et maksimaale, mis nad siis muutused teevad, on siis ajalehe pealinn ja staliitse ära kaotamine. Kui sedagi, ma ei ole sellest kõige viidele, et nad seda lõpuks teevad. Tõenäoliselt venitavad seda, väga suure tõenäoliselt venitavad seda nii kaua, kui järgmiste valimisteni seda ära likvideerimist. Ja minu silmad on pealinna likvideerimist ühe korra näinud ja siis see oli see tore episood, kus Tõnis Pälts jõudis pealinna kinni panna, aga kuna Tallinna linnal ei olnud pealinna kaubamärki, siis Keskerakond kaitses selle oma nimele ära ja nüüd no, ilem on muidugi see kaubamärki antud Tallinna linnale tagasi, nii et antud juhul kaubamärgi võib ju noh, nii-öelda ära külmutada lihtsalt, aga minu ennust on küll, et ei nüüd selle koalitsiooniga see pealinna päevad ei ole kindlasti loetud veel, ma mõtlen ajale pealinna päevad, kuida ka vahepeal kinni peaks minema, milles ka väga kindel ei ole, sest on ikkagi hanked ja seal on antud juhul on Postimees Grupp, võige meni siis Margus Linnamäe. Ettevõtte, kes Postimeest välja annab, on selle hanke teostaja, et aga see nüüd päris nii niimoodi nipsust ei lõpe, seal on just see uus hanke võitja juba välja valitud ja lepingud on sõlmimata, et see on huvitav seis ennast, aga et see ei ole üldse mitte odav lõbu seda niimoodi lihtsalt ilma trafita vähemalt
noh, nii-öelda hanget mitte rakendada. No ja, et okei, okay, las siis Tallinnas jätkub siis naljakas komöödia. Aga mis on tähtis antud juhul ajalehe juures on see, et mitte ühtegi pealinnalehte või vabandust ühtegi linnaosalehte ei kavatseta vähendada. See on see koht, kus linnaosavanemate pildid ilmuvad. See on see koht, kus, see on see koht, kus, kus, kus on noh, nii-öelda pornolehe küll. No ütleme niimoodi, et... See on nagu täie ilus ja eheduses ju parem edasi. Ma arvan, et kaalustan ikkagi, et see pealinn ikkagi võibolla seda liitsa pannakse kinni, aga, aga ma pealinn ikkagi mingil moe mingi, ikkagi ilmub edasi puhtalt sellepärast, et linna pea ükskõik kes selleks ka nüüd ei saa, tahaks ka oma pilte kusagi näidata ikkagi. No, et... Tead, ka sellest Aliitsa osas on mul kahtlus, sest et vaata kontekstis, kus me ütleme, et, et meil on ETV pluss ehk venekeelne telekanal on tehtud selleks, et, et siin seid venekeelseid inimesi informeerida. See on nagu väga tähtis. See on julgeolekuliselt väga tähtis. Ja ma olen nõus. Nüüd, nüüd öelda, et, et aga, aga Tallinna linnaelanike julgeoleku küsimuses, julgeoleku küsimuses tähtuvalt nagu ei pea informeerima. Et noh, kurge, see nagu ei ole jällegi loogiline. Et noh, no, üks variant on see, et, et nagu Lätis, et me paneme kõik venekeelsed asjad kinni. Ma ei tea, Lätis minust ei ole ka, ei ole ka erameediat venekeele seand, võibolla ma eksin, võibolla midagi on, aga igal juhul venekeelne riigimeedia lõpetati ära täies mahus. Et, et noh, see on nagu üks võimalik lähenemine. Eesti riigitasemel on lähenemine, et, et meil on vene telekanal. Yeah. No, sinna köetakse raha oluliselt rohkem kui kui Stalitsasse. Ma isegi usun, et sinna võetakse oluliselt rohkem raha kui Stalitsasse ja pealinna kokku. Ja, ja et, et, noh, et mis, miks, miks siis nagu Tallinna venekeelseid elanike ei võiks informeerida avaliku võimu poolt? Noh, ei ole nagu loogiline. Ma ütlengi, et... Venekeelseid elanike ei võiks. Et... Huvitav, et Isama ei nõue ETV plussi kinni panemist, aga huvitav. Siin on silmakirjalikust. Okei, okay, see selleks. Järgmine teema on meil palju tõsisemisena, sest et ja kahjuks ei ole see mingi naljakat mitte midagi. See on siis see, et Eesti muutub järjest, ütleme lihtsalt ikkagi totalitaarsemaks ja sõnavabadus ja meelsusvabadus on meil ikkagi päris tõsise löögi all. Et... No, inimeste hirmutamine käib siin nagu täie rauaga, et noh, näited on siin toonud mitmeid, et okei, siis kuna siis Vene õigeusu Vene ma Moskva patriarhaadi õigeusu kriik on selle organisatsiooni nimi. Moskva patriarhaadi. Moskva patriarhaadi õigeusu kiriku Kirill sai hakkama siis sellise võimsa rändiga, et ikkagi võitlus käib kogu üle lääne maailma vastu ja Ukraina tuleks liita ja noh, selline, noh minu meest ja okei, okay, ilmselgelt selle jaoks tekitatud, et tekitada mujal maailmas õigeusklikele palju probleeme meelega, teadlikult on see asi, Kirill tegi seda teadlikult. Et, ja just no, loomulikult Eesti hakkas neelas õngekonksu maru hästi alla. Nagu kõige lollem kala, mis üldse mingi Eesti kõige lollem kumalam kala tõenäoliselt on haug või midagi sellist. Et neelas landi alla. Et kohe kutsus Lauri Läänemets, et siseminister kutsus siis Eesti Moskva patriarhaadi Eesti õigeusu kiriku esindajad kohe letti, hakkas üks õiendamine, ütleme, et nemad ei tohi seal enam sellise Moskva patriarhaadi Eesti õigeusu kirikule enam alluda ja hakkas selline jant pihta. Et kuigi jah, kuulasin Kuku raadios siis seda intervjuud, siis kes ta nüüd oligi, kes seal väga rahulikult seletas, et noh, et
Kirill, no muidugi ta üritas siis... See on Tartu piiskop kus juures. Tartu piiskop üritas siis kuidagi asja leevendada siis rahulikult, muidugi natukene ka hämades. Aga üldiselt jah, et ta ütles, et noh, üldiselt ne olid ikka nii otses, et need ei allu nüüd selle Moskva patriarhaadile, et see Kirilli sõnavõtt on seotud ikkagi rohkem, noh, see on muidugi häma veidikene, seotud rohkem ikkagi siis Venema enese järgijatele ja edasi. Aga noh, iseresest see, kuidas Eesti riik reageeris sellisele, lihtsalt lihtlaba selle provokatsioonile. Venema poolsele, Kirilli poolsele provokatsioonile muidugi noh, nii on täielikult lollus, muidugi ma ütlen ausalt öeldes. Ja noh, kui näi, seda, noh, Venema niigi väga kõigest haarab kinni, mis võimalik on, et näidata Eestit ikkagi totalitaarse, ebaõiglase, ebademokraatliku ja kõigega sellega, noh, mis iganes sellise riigina, kus on venekeelsetel venelastel on halb elada ja kus need kiusatakse ja kus ei ole sõna vabadust ja kus pole üldse vabadusi. Vabaduste teema on selles vene propagandas muidugi väga tähtis, iroonilisel kombel. Et no muidugi jah, siit saab väga hästi igasugust asja nagu välja imeda vene propaganda, mis ei ole üldse, mitte niimoodi, ei ole üldse ebaefektiivne, ta on üldiselt kaugeltki efektiivsem, kui me tahame siin mõelda. Ja selle vene propaganda efektiivsus ulatub ka üle kogu maailma sisuliselt. Et Eesti võimudel, kellel on nii irmustahtmine oma võimu suurendada, inimesi ahistada ja pigistada nii palju kui võimalik. Et ja nende õigusi ja põhiseaduslikku õigusi piirata ükskõik kus võimalik. Irmustahtmine on lihtne saak on see Eesti riigivõim selles asjades. Noh, okei, see selleks. Noh, hea küll, see ei olnudki kõige hullem, kõige totram minu meelest, kõige idiootsem asi, mis millega sai aasta hakkama meie Eesti kohtusüsteem. No muidugi siis ühe sellise putinisti, provokatiivse putinisti, pisikise putinisti, ehk siis Jüri Kiviti. Noh, ta on ausalt öeldes putinist, ma ei hakkagi siin üldse eitama mingit sümpaatiat, ma tema suhtes ei tunne. Aga noh, selline lihtlabale selline pisike provokaator nagu ta on, et selle siis süüdi mõistmine selles, et tema tegi mingis Eesti hümnist mingisuguse, noh, ma ütlekski mingi ropu, vaid mingi sellise pilava või natukene naaksuva sõelda, viriseva versiooni. Et plus veel lõppu pani siis ühe... kes see Eesti luuletaja nüüd oli, mul hetkel tuleb meelde. Ühe tuntu Eesti esimese vabariigi aeg see Eesti luuletaja üppiski sarnase teksti. Et jah, ja... Visnapuust äkki käis juba. Visnapu, jah, visnapu teksti pani, mis ka noris Eesti riigi kallal, et Eesti selle hümni kallal noris. Et jah, loomulikult tehke jätkake. Ja ma nägin see kivit juba enne kohtu otsust. Jõudis juba vene meediale kaevata, kuidas teda ahistatakse, kuidas tema vabadusi piiratakse, kui totalitaarne on ikka Eesti riik ja need edasi. Et jah, palun väga. Jätkake samas vaimus. Ja oleme pisikene Venema, putinistlik Venema järjest rohkem ja rohkem. Eks? Või mis, kuidas sulle tundub? No, mõni päev tagasi näidati, ma ei mäleta, mis kanalil, aga oli siis nii-öelda mingi hilisporati sari. No, aga mingi porati järjelugu. Ja noh, see ei ole nüüd siis selles jaos, aga ühes varasemas Borat iloos, võibolla esimeses, ju mäletad seda, kuidas Borat kuskil Texases pesapallistaadionil hakkas laulma Kasastani The Greatest Country, ja meil on kõige parem potaasium ja nii edasi, Amerika hümni viisil. Mm-hmm. Palju ei puudu, et oleks seal filmi võtta peksa võinud saada seal staadioni peal. Aga noh, nüüd ette kujutada, et,
et Ameerika seadus instrumentaarium ehk siis organid oleks teda sellepärast siis filmi tegijaid kuidagi jälitama asunud, noh et no, seal debatti küll oli, aga ma ei mäleta, et oleks nüüd mingit nii-öelda õiguslikku jälitamist tekkinud ja tore oli, et ei tekkinud. Ühesõnaga, et üldiselt nagu vabas riigis nüüd hümn ei ole küll selline asi, mille teemal, mille moonutamine ükskõik mille moduleerimine oleks nüüd kuidagi võiks olla nii-öelda riikliku kuriteo, millel võiks olla riikliku kuriteo tunnused, et aga Eestis mulle tundub, et antud juhul selline kingitus tõepoolest on tehtud nii sellele kodanik Kivitile, kui noh, loomulikult siis ütleme, Vene poolele on antud. Vene poolele on tehtud suurepärane kingitus. Ja kusjuures Kivit juba kuu aega tagasi rääkis sellest. Ja venelased ütlevad täiesti ausalt ja täiesti põhjusega antud juhul, et milles on erinevus. Tõsid räägite, et Venemal on diktatuur, kuulge. Muidugi, aga siis Venemal Vene ümniga ei või niimoodi käituda, nagu Kivit Eesti ümniga tegi. Õige. Aga, ja ongi küsimus, aga milles on vahe ja seda just Venema esitabki. Jah. Ja no, ja nüüd oli siis Eesti jalgpallur Kostja Vassiljev ütles tüüpilise sellise vene, ilmselgelt venekeelselt, vene keelel omase, natuke segase lausest, vene keelel on omane, seatud selline mõtete paljusus ühes lauses, on tüüpiline. Ja ütles umbes, noh, et ma võin otsida selle täpselt sitaadi üles, aga ütles umbes niimoodi, et võibolla siis sõda lõpeb, kui võidab Ukraina, võibolla sõda lõpeb siis, kui võidab Venemaa ja võibolla nad lepivad oma vahel kokku, siis ka võibolla sõda lõpeb. Ja selle eest, sellise tegelikult täiesti normaalse lause, mis saab, ütleme niimoodi, et millest puudub ainult see, et oi, kui halb on Venemaa ja kui ohver on Ukraina, eks ju, et ainult puhtalt selle lausest hakkas mingi sinu meeletu kampaania pihta nagu selle eest, et nagu puhtalt sellise neutraalse lausest tuli meeletu tühistamiskampaania algas sellest, et noh, et come on, et hulluks olete läinud kõik. Et ta ei öelnud umbes midagi sellist, et ma ei tea, Venema sportlased on õigus osaleda olümpiamängudel või midagi sellist, ilus eestikeelne lause on selle kohta, midagi pühaduse teotust ta nagu ei öelnud, mida või ütles sellise tähesti õhike lause, et tõepoolest, et Venema sõda võib nii või teisiti lõppeda. Oleks ta öelnud, et umbes, et elagu keisri härra nagu Sveik ja noh, siis seda oleks võidud pidada mõnitamiseks. See oleks olnud võibolla palju kahtlasem. Nii et noh, millest nagu järeldabki, et nagu rääkida eriti üldse ei või ja eriti ei või venelased rääkida, eriti siinsed venelased üleüldse. Noh. Jah. Et jah, et okei, okay, miks siin on muidugi inimesed ütlevad, et oi, kuidas te võite ne kaitsta neid sellised putiniste ja seda Kirilli ja edasi, no kaitsimised ütleme, et sõnavabadus, meelsusvabadus on siiski Eesti põhiseaduslikud väärtused. Kui me ütleme, et just väärtused on see, mida me kaitseme, just väärtused on see, mille baasil, mis on meie põhiline erinevus Venemaast. Jah. Siis antud juhul just me selle käitumisega oleme tõestanud Eesti riigivõim õiguskaitse, et just väärtuste osas see vahe on ütleme siis udustatud väga viisakalt öeldes. Jah. Et Põlenski ütleb, et Venema võiduga rahu ei saabu. Jah, võimalik. Jah, täiesti võimalik. Aga selle üle me üldse ei vaidle. Siin ütleme lihtsalt niimoodi, et me räägime sellest, et
et kas Eesti on demokraatlik riik, kus on sõnavabadus ja meelsusvabadus õieti, siis et see on täiesti põhiseaduslik õigus inimesel arvata mida iganes ja õigus ka arvata seda, et Putin on hea inimene. Õigus on Eestis õigus arvata tegelikult ka põhiseaduse järgi. Me võime vastu vajada, meil tundub see ebameeldiv, me võime siin arvata, et selline inimene on paha ja vastik, aga tal on õigus niimoodi arvata ja tal on õigus ka öelda, et Eesti, Ukraina peaks kaotama ja Venema peaks võitma. Ja ta võib niimoodi mõelda. Palun väga, ta võib ka seda öelda. Ja Eesti riigil tegelikult ei ole õigust alles öelda, et ei, see on vale, me paneme siin kinni, me teeme sulle trahvi, me määrame sulle ma ei tea mida selle eest. Ei, kahjuks on ei, kahjuks õnneks on Eesti siiski, õnneks on peaks teoreetiselt olema Eesti sõnavabadusega riik. Et, jah, tõsi küll, siin on väike klausel, et tõesti terrorismi ja vägivalda ja siis ei tohi propageerida. Ja siin on jah, selles mõttes on teatud klausel siiski olemas ja selle abil võib inimest võib selliste asjade ees küll vahele võtta, jah, kui ta väga lärmab sellisel teemal niimoodi. Siin on nüüd üks asi, mis on, mida on teadlikult võrdlus on esitatud siis püha sõja puhul džihaadiga. On üheselt, et Kirill kutsus džihaadile, õigeusklike džihaadile. Mm-hmm. Siis ütleme iga üks, kes on natukenegi vene ajalugu, kas või oma siis vanusest tulenevalt kooliprogrammist või ka hiljem lugenud, et venelastele muidugi püha sõda esmajoones ju kindlasti ei seostu mitte džihaadiga, kuigi nad on ka sellega kokku puutunud ja mitte vähe kaasajal, aga püha sõda muidugi see mõiste venelastel ilmselgelt esimesena ikkagi seostub suure isamasõjaga. Mm-hmm. Šenna ja Vaina. Yeah. Stavai, Strana, Gromme. Seal on see võrdlus. Ja nüüd seda muidugi, see on ka see põhjus, miks sellega meil ei ole seda kõrvutatud. Sest et seal, selles pühas sõjas oli Nõukogude Liidu liitlane Ameerika Ühendriigid ja Suurbritannia. Mm-hmm. Ühesõnaga, ei ole nii, et püha sõja ainuke nii-öelda paraleel sünonüüm on islami püha sõda. Ei ole. Ja venelaste jaoks ei ole see mitte esimese tähtsuse. Mm-hmm. Ja see ja. Ja me nagu teadlikult ignoreerime. Ja jällegi see on meie nõrk koht. Mm-hmm. Siin ei ole midagi teha, kahjuks Eestis on kahjuks kui õnneks on Eestis usuvabadus, kuigi seda ka üritatud siin piirata, jah. Aga siin on muidugi jah, siin vihjatakse muidugi, et MH väidab, et siis patriarh, et Vene õigusu kirik on siin õõnestustööd teinud kõvasti, ei oska öelda selle kohta, kas on õõnestustööd teinud kõvasti. Aga samas Eestis kahjuks õigeusu kirik on Eestis kõige suurem. Ma tõenäoliselt, et mitte ainult see Moskva oma, vaid ka siis kokku selle Konstantinoopoli õigeusu kirikuga kokku. Ja selle suuruse kohta muuses oli üks just kui põhjalik lugu siin Rahvusringhäälingus pühapäeva õhtul. Ja oli siis mingite kirikute liikmeskondi siis nii-öelda üritatud reastada ja küll üldiselt öeldi, et juuda ikka kõige suurem on. Öeldi ka isegi üks arv 180 000, aga sinna juurde käis reservatsioon, et Konstantinoopoli nii-öelda alluvad on selle hulgas. Konstantinoopoli alluvaid on seal võib-olla paarkümmend tuhat paremal juhul. Et siis suurusjärgus me räägime ikkagi seal 150-160 000 inimest, kes on Moskva Patriarhaadi Õigeusu kirikuga seotud. Ma ikkagi saan aru, et rohkem kui lihtsalt jõulud käijad, vaid ikkagi nad on kuidagi koguduste liikmed. Nüüd, mis on siis võrreldavad suurused ülejäänud? Kui ma ütlen väga optimistikud, ma arvan, et see paarkümmend tuhat oleks ülepakkumine selle Konstantinoopoli kirikule Eestis. Aga kui suur on siis Luteri kirik? Jällegi natukene keeruline, kuidas seda hinnata. Seal on kui kirikumaksu maksjaid võtta, siis
ei ole nüüd vaadanud arve värskemalt, aga noh, ma mäletan siin aastaid tagasi oli see suurusjärk on 30 000. Kus üles ka see 30 000, noh, ütleme, ei tundu väga veenev, aga noh, ütleme, võimalik, et on. Aga noh, igal juhul, et ütleme nii, et Eesti, noh, just kui põhikirik, meil riigikirikut ei ole, aga meil on kaplarid, või olid veel illuti kaplarid kaitseväes ja just ikkagi luteri kaplarid. Uh-huh. Et siis see nii-öelda see Eesti riigikirik on umbes 5 korda väiksem. Ja. Üle 4 korra kindlasti väiksem kui Moskva kirik. Nii et noh, öelda, et ta lihtsalt on Moskva kirik on natukene suurem või suurem, et see on ikkagi väga nii-öelda veel liiga leebelt öeldud, et ta on mitmeid kordi suurem. Kui suures, noh, kui me vaatame ikkagi noh, mingitel usupühadel, noh, siis ka lihavõttel, noh, Eesti kirikute ümber, noh, ma nagu, noh, ütleme nii, et ei näe erilist liikumist. Suurtel kirikupühadel Vene kirikute ümber, eriti Moskva kirikute ümber, muidu, rohkem Moskva kirikute ümber, on täitsa arvestatav liikumine. Uh-huh. Ja siin Monika Kuus ütleb, et mis asi on. Ja sugugi mitte ainult Toompeal, Aleksandr Nevski kirikus, kuigi see on nende peakirik ilmselgelt, aga ka teistes Moskva kirikule alluvates kirikutes. Et mis asi on õigusriik ütleb, mis tahan, solvan, keda tahan, põhimõtteliselt küll. Ja. Et, lisaks ma veel ikkagi rõhutan asja üle, et Moskva või siis Venemaa teeb sellised asju puhtalt väga palju provokatiivsetel eesmärkidel. Tahtes näidata, et need nõnda nimetud demokraatlikud lääneriigid ei ole midagi nii demokraatlikud ja ei ole midagi nii vabad ja nii edasi. Ja piisab vähesest, et nemad hakkaksid oma kruve kinni keerama ja inimesi haistama ja nii edasi. Seda on nad siin teinud kogu juba kauem, kui see Ukraina sõda on aktiivne, seda on kestnud üldse. Ja no, ütleme, igasuguste sellest provokatsioonide allumine isenesest on ikkagi täielik lollus. Et see nagu, seda kasutab Moskva või Venemaa kasutab lihtlabaselt ära. Et kõige lihtsam, kõige targem oleks lihtsalt kõikide selliste provokatsioonidele mitte lihtsalt reageerida. Las nad siis provotseerivad, las nad kirjutavad oma roppusi või ütlevad kusagil sotsmeedias mingisuguseid provokatsioone ja edasi, et midagi teha ei ole, peab välja kannatama selle, et noh, et iga kord, kui meil niimoodi täpselt samamoodi Eesti riik reageerib vihaselt mingisugust 5000-elisi trahve kaela määrates või üldse, ma ei tea, või ka noh, uleminigi käitudes, no iga kord on see tulemuseks, et see Venemaa saab alati näida, vaadake, mis nemad seal tegid. Et jah, et kahjuks on siis jah, võt sellised asjad kahjuks no, ühesega, et kivit on nüüd kaugelt liiga süütu putukas et panna selline suur orden talle rinda Eesti riigi poolt jah no, see ei ole adekvaat no, oleks, et tegemist oleks mingi suure väga nähtava avaliku elu tegelasega kui Konstantin Vassiljev oleks Eesti hümniga teinud seda, mida Jüri Kivit Ja. Siis oleks see, ütleme, noh, siis oleks vähemalt see, ütleme, see valitud relvade valik vähemalt oleks võibolla, noh, kudagi moodi adekvaatne. Antud juhul pandi raketiga kärbse pihta. Jah. Et meil need sellised tüüpe, kes tahaksid hullut silma paista ja meedias esineda on küll ja veel, et provotseerivad seal järjest vahete vahel ikka üritavad siin provotseerida. Et noh, nüüd hakkame. No ja igates, no ütleme niimoodi, aga see kirg, isenest mind hirmutas kõige rohkem see kirg, et no me keelame nüüd ära, nüüd me pane, alles näitame neile kõigile. See isenest on väga halb. Isenest näitab seda, et inimestel pole aru saamist, nagu demokraatlikest väärtustest nagu ei ole tegelikult. Nagu sellist. Et noh, et Lähme väärtusjutuga edasi, lähme räägime metapirindist äkki. Jah, et räägime, siis lähme sinna Venemaa edasi, et selline firma, kurikuulus firma metaprint, mille alluses meie armsa peaministri abikaasa töötas pikka aega.
siis jään... Juhin tähelepanu, et töötab ka täna metabrindiga, metabrindi omanikuga seotud firmas Stark Warehousing. Warehousing, mille kasusaajaks on just vaatasin üle, äriregistris endiselt märgitud Martti Lemendik, metabrindi peaomanik. Ja et, et peaministri abikaasa on ka täna selle kurikuulsa metabrindi äriga otseselt seotud, see tähendab seda, et peaministri toidulaual on ka täna metabrindi ärist tuleb raha. Ja, ja noh, kui siis peaminister väitis, et tema mees tegeleb metabrindi väljakolimisega Venemaalt, siis tuli suhteliselt info, et metabrint tema allasutuse, allfirmad on Venemaal väga edukad, on saavutanud palju raha. Selle peale siis noh, me peame mainima, et Lemendik teatas suhkelt, et tema on metabrindi Vene tütarette võtte maha müünud. Ja talle ei ole sellega mitte mingit seost, kuulutas ta täna. Ja. Nüüd see, et, et ei ole mitte mingisugust seost, see meenutab mulle väga seda, kuidas Oleg Ossinovski, Evgeni papa, kinnitas, et tal ei ole tema Moskva tehasega mitte mingit seost pärast seda, kui ta selle oli oma õe nimele vormistanud. Metabrint. Me täpselt ei tea praegu veel, aga, aga, aga paistab, et meil ei ole, et, et paistab, et Lemendik lihtsalt labaselt valetab antud juhul, et tal ei ole mitte mingit seost, sest et ma eile kuulasin kodanik Samostit, kes, kes tsiteeris seda omanduse rida küll üheselt niimoodi, et, et tegemist on Küprosele registreeritud firmaga, mille kaudu on kodanik Lemendik endiselt seotud ja, ja kõige otsesemal mõel seotud Moskvas edasi tegutseva ja, ja ka metabriti nime kasutava firmaga. Noh, nüüd Lemendik kuulutab, et, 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 et noh, nime vahetame ära noh, ja isegi kui nad nime ära vahetavad, aga siis tal on endiselt omaniku side selle ettevõttega. Ja jut sellest, et, et me kuidagi seal oleme kokku pakkinud, noh, äriregister ei näita. Nad ütlevad, et eelmise aasta käibes oli suur osa maamüügi tehingul, just kui oleks mingi krunt ära müüdud ja see siis pumpas nii käivet kui kasumit. Ei tea, ei tea. Ettevõtte, Venemaa ettevõtte oma, oma, oma siis aastaaruandes ütleb, et, et äri kasvab ja kavatseme laieneda. No, ühesõnaga, jätkuvad täis valed ja endiselt peaministri abikaasa on endiselt selle äriga, selle äri Eesti, selle äri omanikuga endiselt seotud. Mm-hmm. Et noh, et isegi kui, ütleme niimoodi, isegi kui see ta ei oleks Küprose mingi firmaga seot, kaudu seotud Lemendi kotseselt, siis selline käitumine iselesest noh, näitab, et ütleme niimoodi, et mis ei absoluutselt ei välista seda, et Lemendik ikkagi on Venemaga seotud. Lihtsalt nad teevad seal skeemitavad seal, et tekitada mulje, et nagu ei oleks mingit seost. Aga nagu tuleb nüüd välja, et ikkagi on seos ja Lemendik, noh, ütleme jah, ausalt valetab. Ja nagu valetas ka siis Kaja Kallas, kui ta väitis, et tema mees tõmbab, veab metabrinti Venemalt minema, et noh, ei vedanud kuskile minema. Suures, noh, paneme tähele, mida teeb siis rahvusringhääling, Eesti riigiringhääling. Öeldakse, toi meil on avalik õiguslik. Mida teeb meie riigiringhääling? Just nimelt laseb Lemendikul kõike seletada. Kõik on kõige paremas korras, ei ole häda. Sealt võetakse veel riigi kommentaar, võetakse kelle käest. Võetakse välisministeeriumi sanktsiooni osakonna mingisuguselt daamilt, kes ütleb, et, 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 et no jah, et kui, kui oleks täielik kaubanduse embargo, et, et, et siis oleks korras, aga no saate isegi aru, et, et me näeme, kes oleme meie siin välisministeeriumis väikesed ussikesed, ega meie ei saa embargot teha. Kommentaari ei küsi Eesti riigi ringhääling peaministri käest. Yeah. Ei ole enam juttugi. Peaminister käib ja lehvitab ühe stuudiust teise rahvusringhääliku stuudius. Yeah. Riigiringhääliku stuudiutes. Keegi ei esita talle enam juba mitu viimast kuud. Ei ole küsimusi esitanud selle kohta. Unustatud. Ometi äri jätkub. Mm-hmm.
Koalitsioonipartnerid, kes ei tohi segada kuidagi Tallinna ja linna asju, Isamaale on siin antud juhul. Kas Isamaa on tõstnud korragi, nüüd jälle, kui see on, asja on siis uuesti värsked andmed välja tulnud, kas Isamaa on tõstnud küsimuse peaministri persooni sobivusest? Neid erutab Vene Valgevene kodanike hääleõigus, aga neid ei eruta absoluutselt küsimused, et nende koalitsioonipartneri erakonna juht teeb Venemaal ääri. No, see, et selles otse ei eruta, no, Papa Ossinovski teeb ise Venemaal ääri. Ja mis me siin räägime, et aga Isamaa ei ole mingit probleemi minna koalitsiooni reformierakonnaga ja sotsidega, kes mõlemad isiklikult parteikassa kaudu eratarbimises on otseselt Venema eri kasusaajad. Ja see ei ole Isamaa jaoks mitte mingi probleem. Eesti 200-st rääkimata muidugi. Jah. Aga probleem oli, noh, ütleme siis, sotsidel oli probleem see, et tuleta mulle meelda, mis see nende probleem oli, miks Keskerakonnaga enam valitsus. Oh, ei, Keskerakond või lakune, see oli probleem. Eesti kinnisvara äri, et see oli nende jaoks suur probleem, täiesti ületamatu eetiline küsimus. Aga äri Venemaal, sõja ajal, sõja äri, see ei ole nende jaoks üldse küsimus. Jah, et just, aga ja mis, jah, kõik jätkub, nii et ja kui me vaatame, kui halvasti juhib Kaja Kallas Eesti riiki, kui kuidas asjad just riigi tasandil lähevad halvasti, just riigi rahandus, mida ta lubas, korras hoida, mäletame eks tema suuri lubadusi valimiste ajal, et riigi tasand, et rahandus toitakse korras, et see riigi rahandus on väga halvas seisus, on uued uudised, tänased uudised, endiselt, halvemas seisus kui endiselt. Et kui vaatame, erinevalt Tallinna linnast muide. Ja, et riigi, kõik on väga halvas seisus ja sulemaks läheb ja seda Kaja Kallas ütleb lausa sellise uhkusega. Peaga, et sellise umbes nii, et minu saavutus on see, et minu rahandus väga halvas seisus. Ja siis ma tsiteerin vabalt. See oli siis meil, ütle nüüd see asutajate klubi tegelane Tams, mitte Tamsaar. Ühesega suur ükssarvik miljonär, kellega oli siis pikk intervjuu, kes ütles, et oi, Kaja Kallas on ikka rahvusvahelisel tasandil täielik superstaar. Kordab seda sama vana Ilvese juttu, et Kaja Kallas on suur superstaar välismaal lihtsalt, et kohe peal siin lollid ei saa lihtsalt aru, millise geenusega on tegemist. Et kuulge vabandage. Et tema välismaa superstaarlus, noh, me näeme välismaal Venemaal tehtavad äri. Yeah. Kodumaal me näeme kolmas aasta majanduslangust. Noh, millega loomulikult kesta majanduslanguse juures ei saagi riigi rahandus korras olla. Aga miks meie majanduslangus on suurem, oluliselt suurem kui meie naabritel? Noh, siin ikkagi kestvad kiiduavaldused parteile ja valitsusele, mida juhib Kaja Kallas. Jah, isegi mingisugused omast arust kõvad majanduskurud ei osanud vastata küsimusele, mis pärast jätis Leedus pasti läheb. Leedus leiti, palju paremini läheb, Leedus leiti üks põhjus, et neil on Poola lähedal, et no sealt see rikkus tuleb või see edu tuleb. No ma ei tea, kui kaugel see Poola meistki on, siis ma ei tea, mis meist takistab, Eesti riiki takistab Poolaga äri tegevust, ma ei saa. Aga kuhu ma tahtsin jõuda sellest, et kui halvasti, kui Kaja Kallas juhib nii halvasti Eesti riiki, kas see pole teadlik taktika või teadlik sabotaas? Ikkagi endiselt jõuan selle sama juurde. Noh, et skandaalselt halvasti juhtida riiki just sisepoliitiliselt ja majanduslikult, no see... Siin peab mingi eesmärk olema, et ja kui see eesmärk on, kui ta on seotud Venema äriga, ta on saanud nii kummalised 300 pluss
tuhat eurot kusagilt ja edasi, et kas see siiski pole siiski teadlik Eesti riigi saboteerimine? Et see asi on nagu õudsem ikkagi endiselt. Ma tulen selle oma kuude taguse teisi juurde tagasi, et see asi on kahtlasem ja õudsem, kui me siin arvame. Et ja siin ja kui samal ajal, kui me vaatame, kuidas Eesti ärimehed lahkuvad Eestist, müüvad oma kinnisvara ja lahkuvad, lähevad kuskil mujale ja edasi. Et see on väga halb märk, see juhtus täpselt aastat 39-40 samasugused protsessid. Et umbes aastast 39. aastas see võiks väga hästi kuuluda ka lugu Delfis. See oli mingi eelmise nädala alguses. Oli lugu siis kinnisvaraturul toimuvast. Ja oli, et huvitav. No, nad on terav pilk on tabanud trendi ja on märgatud, et erinevate sissetuleku kategooriatega Eesti elanikud on hakanud tundma huvi Lõuna-Euroopa rannikualade kinnisvara vastu. Ja sellel oli ka antud seletus, miks see nii on. Seletus oli see, et Eesti elanike hirmutab, ja nüüd pane tähele, Eesti elanike hirmutab meie muutlik kliima. Ja selles siis muutliku kliima hirmus Eesti elanikud tunnevad või Hispaania ja Prantsusmaa, Itaalia. Rannikualade kinnisvara vastu. Et noh, see on täpselt selline pätsi aegne jura. Jah. Et kahjuks, jah, see pole enam kaugeltki naljaks. See samal ajal, kui Eesti muutub järjest selliseks totalitaarsemaks, sellest kraane kinni keeravaks, täpselt selline pätsi aegne käitumine samuti. Et keerame kinni sõnavabadust ja edasi paned teeme tsensuuri ja nemad, et selline ilus selline kohandamine võib-olla tumedaks tulevikuks. Et see asi ei ole naljakas. Okei, mis me siin räägime, nüüd jõuame ka selle teemani, kuidas siis poliitilisi rivaale ja vastased siin vaikselt tasalülitajakse. Keskerakonna on 1-0 juba tehtud. Endi veel, ma ei tea, pool aastat tagasi või natuke rohkem tagasi ükski tugevamaid siiski tugevamaid opositsiooniparteisid. Siis, no, nüüd Keskerakonna on kreska korras sisuliselt, vähemalt mõneks ajaks. Aga nüüd siis on uudised, et kuidas siis Isamaad, kes formaalselt on kõige populaarsem partei, siis Isamaad siis on uuesti hakatud ahistama, et võib-olla, ma ei tea, võib-olla tahetakse siis Isamaad veenda selles Tallinna koalitsioonis leplikumalt olema või mis iganes või lihtsalt tahetakse Isamaad poliitiliselt korrektse prokuratuuri abil maha tõmmata. Et jah, huvitavad protsessid toimuvad täpselt nagu vaikselt siis Reformierakond siis tasalülitab teisi parteisid või muudab nad sellisteks kuulekateks jääb mulle vägisi mulje. Et, millest me siis räägime, siis Isamaa suur rahastaja, aita mul nime, et meelde tuletada. Ruunsild äkki. Siis peab nüüd Tartuga seotud, kus ma praegu asun seotud ühe kinnisvara objekti pärast kokkuvõtte astuma. Rautelaste klubist. Mis pika aega oli, siis oli nagu varjusurmas see teema. Nüüd järsku tundus, siis järsku ärkas see teema üles. Ma ei tea, see on vist mingi aasta tagune teema juba. Et jah, siis Priit Humal, siis Isamaa poliitik plus veel siis endine Tartu abilinnapea, siis ja Parve Pruunsild, siis Isamaa selline
rahastaja ja natuke ka selline mõjuisik, siis saavad siis kohtus istuda. Nüüd, mis teema on siis muidugi, et siis kui Priit Umal oli abilinnapea, siis oli teemaks endine raudtelaste klubi, pika aega Ermi peahoone asub Vaksali lähedal, selline kandiline kast, mitte eriti suur ja siis Priit Umal siis väidetavalt olevad siis mõjutanud Tartu reformierakondliku, suuresti reformierakondlik linnavaitsust, et see ei ostaks riigest seda Vaksa või seda raudtelaste klubi endist Ermi joonet ära, vaid laseks selle osta siis Parvel Pruunsillal, kes tahtis seda kinkida siis oma üliõpilaskorporatsioonile. Noh, selline skeem oli pika, noh, et see kunagi oli see teema korraks nagu üleval, siis ta mingist kui vajus ära ja nüüd siis, kui vaja isamaad natuke ohjeldada, siis tõmmati see saag jälle uuesti käima. Nii et ma ennustaks, et see asi ei jää viimaseks. Minul tuletas see meelde ühe hoopis teise selle nädala teema, mis on seotud Parvel Pruunsilla ja ka isamaaga. Aga see teema on tegelikult seotud siis selle looga, millest on ka umbes aasta möödas, kui puhkes peaaegu, et ju, noh, täiesti katastroof oli ju meediat jälgides just kui Eestis, kui Pruunsilla osalusega, ma saan olla, et mingi fond ja Isamaa mingi partei osalusega, Isamaa ja Pruunsilla osalusega mingi fond tahtis läbi viia uuringut muulgas siis teemal, et miks Eesti naised ei sünnita. Ja siis selgus, et see on ikka täielik pühaduse teotus, milline isikuandmete alatu räpane kasutamine, millise noh, täiesti alatul eesmärgil, et kes ei kutsuta julgete küsida naise käest, et millistel tingimustel ta siis võiks tahta või mitte tahta lapsi saada, et see on täielik enne kuulmatu. Noh, öeldi, et nii ei tohi mitte. Tartu Ülikool paaniliselt vallandas oma ühe dekaani, majandusteaduskonda dekaani või mis iga lõppetooli Raul Liametsa, lugupeetud korraliku akadeemilise kodaniku, kes minu teada on selle asjaga ka kohtusse läinud selle vallandamise ebaseadusliku suhtes. Aga ühesõnaga, et oli tohutu andmekaitse skandaal. Poliitiliste andmete ärakasutamise katse ja see tohutuskandaal. Nüüd see nädal tuli välja lugu sellest, et mingi 700 000, uuesti 700 000 apoteeka kliendi ostuajalugu on lekkinud. Mida võib leida apoteeka 700 000 kliendi ostuajaloost? Oletame, et statistiliselt umbes pooled need klientidest on naised. Me muuhulgas võime tuvastada ka nendest ostuajalugudest, kes on ostud rasestumisvastaseid. Need nii-öelda erinevaid pille. Kõike, aga mitte ainult ka rasestumisteemalisi. Kõike. Naiste haigusi, meeste haigusi, mis iganes. 700 000 inimese kohta need andmed lekkivad. Saad aru magnituudilt see, mida mis oli perekonna sihtasutus, mis iganes selle isamaa asutuse nimi oli, see, mida nemad kavatsesid, võrreldes sellega, mis tegelikult see nädal toimus, on meil ehke, et need magnituudid ei ole võrreldavad. Tekkisid reaalsed inimeste tervisega seostatavad andmed. Eriti suures, noh, isegi ütled, et eriti suures ulatuses, põhimõtteliselt üle poole Eesti elanikunast, mis tegelikult, kui me ütleme täiskasvanud, noh, siis see on, ütleme, seal, noh, ütleme, täiskasvanud elanikunast veel suurem osa kui pool. Elanikonna andmed lekkisid. Aastate ostuandmed ja aastate kaupa ostuajalugu. Ja kas on mingisugune eriline skandaal? Ma ei märka. Kas keegi on vallandatud kuskilt? Riigiasutustest, kes on järelvalvet pidanud teostama. Ja kas eraettevõtete osas on algatatud kriminaalasju, just kui ka ei ole isegi kuulnud.
igal juhul, kui on algatud, on tehtud seda vaikselt, ei ole nagu suurem lugu üldse Eesti riigis toimunud. No lekkis, no. Paha lugu. Juhtub. Ei midagi erilist. Ja veel kord, paneme nüüd kõrvale selle huilgamise, mis oli siis, kui Raul Eamets kujutage ette, pani allkirja ülikooli nimel uuringule, mis soovis uurida, siis mis soovis muul, kas küsida naistelt, et mis on teie sünnitamise või mitte sünnitamise motiivid. Aga see, kui naised võtavad ja konkreetselt juba nimeliselt, on lekkinud andmed naiste kohta, kes mingil kindlal kuupäeval on ostnud rastumisvastaseid, noh, ütleme siis erinevaid vahendeid, näiteks kui kõike muid meditsiini tarvikud, käsimüügiravimeid, aga ka retseptiravimeid, see ei ole üldse mingi küsimus. Ja ma seda Undimäge kommentaari täna kuulasin raadios. No, aga oli ka, et no, ikka no, nii ja naa ja no, aga skandaali ei ole. No, saad aru, et ei ole poliitiliselt midagi, no. No, lihtsalt Eesti riigi võib-olla natukene mingi möödalaskmine, võib-olla midagi muud möödalaskmine. See ei ole poliitiliselt taust. Eesti riigi järelevalve asutused. Tähtsam on... Nende juhid. Kas need juhid ei ole poliitiliselt mitte ametisse määratud? Seal ei ole ühegi partei tema vahelist kemplemist ei ole. No. Ja partei kedagi saa näpuga näidata, aga võt, siin saab, aga siin siis tede, isamaga seotud MTÜ-de ja nendega puhul saab ju alati ju ahistada teist parteid selle. No, et, jah, et kõige hullem ongi see, et tegelikult ütleme ausalt, kordame jällegi Eestis siis prokuratuur kahjuks on poliitiliselt nende öelda siis suunatud. Vähemalt selline mulje mul väga sügavalt jääb. Et kasutatakse seda poliitilise malakana. Või sellise vahendina teiste parteide nagu võib aga kohus, ega me ei tea seda. Parteide ja poliitiliste jõudude ahistamiseks, hävitamiseks ja ohjeldamiseks isenesest. Mõtlengi, et see on huvitav, et see asi tuli praegu välja. Eks ju. Et uuest hakkas käima see, mõtlen ikkagi see sama Humala ja Pruunsilla asi. Just siis, kui on vaja isamaad natukene nüpeldada, ohjeldada, et meil siin siis armas võimupartei reformierakond saab siis paika panna siis teisi, kes natuke hüppavad siin. Et jah, et selline meie elu on siin demokraatilises Eesti vabariigis. Ma arvan, see demokraatiline see asi seoses selle e-valimistega on juba ammu juba. Jutu märkides. Et jah. No, e-valimistega on Venemaa meist ette läinud. Ja. Jõuame siis viimase teema juurde siis arvatavasti, et mis ma siin mainisin, mida see teapäevas uudistes millegi pärast ei ole, et EKRES on sisekriis tekinud ja mitte, et see mind väga huvitaks, võib-olla väga erutaks, aga see EKRE-ga sisekriis on seotud ühe meie väga olulise teema, aga see on e-valimised. Nii et millest ma räägin siis, et siis ma vaatasin just sellist meiega sarnast kanalit, mõnes mõttes meiega rivaalitsevad kanalit Eesti Eest, mida siis üks väliseestlane juhib nimega, siis saate nimi on Ameerika Hääl, kohe ma siin panen. Ja... Vaata kui põnev, ma kuulen esimest korda, et meil on rivaal. Meil on, see on meil vanem kui meie, ütleme niimoodi. Et meie oleme oppis rivaal. Me oleme siis nendele rivaal, mõelda kui paljuski. Jah, et... No ja, et selline Mike Kalamus või Mihkel Kalamus või kui ta seda on, üks välis eestlane seda juhib. See on üpriski selline natuke äärmuslik
äärmuslik, no mitte äärmust, no ütleme niimoodi, ta nüüd otseselt äärmuslik ei ole, aga selline parem konservatiivse servas asuv YouTube kanal teeb ka samamoodi otse ülekande, nagu meiegi vahepeal on ka sellised salvestatud saated. Nii. Ja siis sealt tuli välja, ma hakkasin seda kuulema. Tuli välja, et Kalamus oli pika aega EKRES, aga on sealt välja astunud. Suure tülinaga. Jah, Silver mainis, rivaalil on suurem vaatajaskond. Jah, ei, kõik, need EKRE kanaleid, YouTube kanaleid on mitu ja neil on tõepoolest suurem vaatajaskond kui meil. Jägi pole teha, eks me proovime ka vaikselt järgi jõuda. Meil on väike või sellist... siis on meil sellist progressi on ka meil olnud siin vaata hulga suurenemisega ja edasi. Aga no see selleks. Aga Kalamus siis rääkis sellest, et tema on EKRE-st välja astunud ja mis teema seal oli, mis pärast see teema mind nagu huvitas, et oli see, et sealt ma sain teada sellest saatest, see on üks viimaseid otse ülekandeid, sain teada, et Kalamus tegeles e-valimiste teemaga, mis on minu mõttes sümpaatne ja e-valimiste ära keelamise või selliseks e-valimiste ära lõpetamise teemaga. Ja tema jutust tuli välja, et tõesti oli Märt Põder, üks ka üks e-valimiste suurise skeptikuid ja kes on ka spetsialist sellel alal, kes on ka sellel teemal ka kohtu poole pöördunud, et Eesti e-valimised ei ole puhtad, ei ole korralikud. Ja siis ei ole, oli Märt Põder oli läinud, tõesti oli läinud EKRE juhtkonna juurde ja annud oma materjalid, mis on e-valimiste suhtes väga kriitilised, annud EKRE juhtkonnale. Et, ja milles, mis pärast see Mike Kalamus saad EKRE-st ka välja astus, oli see põhjus, et EKRE juhtkond võttis need materjalid ja ei teinud need mitte midagi, pani need kuskile kappi. Ja ei teinud mitte midagi. Ja kui Kalamus siis, noh, nii kui jutust aru sain, Kalamus selle kohta küsis, siis saadeti ta põhimõtteliselt pikalt. Et lihtsalt EKRE juhtkond, ehk siis eelkõige siis perekond Helmed, otsustasid, et selle teemaga nad rohkem ei tegele. Nagu ma Kalamuse jutust aru sain. Et ei liida, noh, siis selle tõttu siis ka Mike Kalamus ja tema pooldajad astusid EKRE-st välja. Seal oli ka seoses ka sellega, et nad olid teinud ka vist ühe MTÜ, konservatiivne Eesti ja EKRE juhid otsustasid, et mida siis Mike Kalamus juhtis, et see ei ole Kalamuse juhitud MTÜ, vaid see on EKRE MTÜ ja nemad võtavad selle Kalamuse käest nagu juhtimise üle, võtavad ära ja edasi, et seal tegi siin paks tüli. Aga mis pärast mind ja kaasi huvitab, on just see, et viimasel ajal tõesti EKRE-st on lahkunud inimesi ja mitte vähe ja on ka lahkunud ka selliseid prominentseid tegelas. Viimati oli siis Urmas Espenberg. Ja aga, noh, see selleks, et no, ikka parteilist inimesed lahkuvad, aga just see, et nad panid siis selle e-valimiste teema, mida ma pean väga oluliseks teemaks, panid Kalevi alla, et see näitab, et tegemist, noh, et see partei ka EKRE on omadega mõne, mitmes mõttes siiski puntras või kuidas öelda, et ka, noh, ütleme niimoodi, ka sellised trotslikumaid opositsiooniparteisid nagu EKRE on. Mitte, et ma neisse suutuks erilise sümpaatiaga, aga noh, ikkagi peab tunnistama seda, et nad on siiski aktiivne opositsioonipartei. Siis ka see on omadega sellises parajas sisekriisis ja siseprobleemidega jändab. Nii et jah, aga just see, et nad e-valimiste teema kinni mätsisid põhimõtteliselt, ehk siis võtsid Märt Põdra materjalid ja panid nad põhimõtteliselt kappi ja sellega midagi ei teinud.
Plaan oli seal, nagu ma sellest jutust aru sain, ikkagi kohtusse minna nendega, et see on nagu isenesest väga halb, et nad nagu isenesest surusid maha siis ühe e-valimiste aktivisti tegevuse mõnes mõttes või no ma ei tea, kas nüüd surusid maha või nullistasid või midagi sellist, et no igatahes, no siin on, jah, ma näen siin ikkagi olulist probleemi. Noh, ma ei oska selle EKRE muude siseküsimuste kohta midagi öelda, aga ei peagi. Aga nüüd e-valimiste koha peal muidugi, kui see peaks sinna poole liikuma, et EKRE loobub e-valimiste vastustamisest. Mm-hmm. Noh, ega see ongi, noh, ega seal on ainult üks valik, et sa kas teed seda, mis on õige ja annad endale aru, et sa ütleme nii, et ei osale selles kanalis häälte jaotamisel, kust jagatakse ära enamus hääli. Ehk sa määrad ennast valijatel valimistel, noh, sa garanteerid endale valimiskaotuse, aga sa ajad õiget asja. Või siis käitud nagu Keskerakond on käitunud, et algul nägi e-valimist probleemi, aga nähes, et just nimelt seda sama dilemmat, siis mingil hetkel muutis kurssi ja hakkas e-valimisi pooldama. Ta ei hakkanud küll e-valimistel saama hääli sama proportsionaalselt teiste parteidega samamoodi, aga ta ütleme nii, et oli ju mugavam, ei rünnatud enam e-valimiste vastustamise pärast. Lihtsalt oli mõnusam ja kergem tunne, aga noh, partei hävis. Ühesõnaga, et Keskerakonna moel kursi muutmine viib partei hävinguni kindlasti. Mm-hmm. Jätkates õige asja ajamist ehk e-valimiste vastustamist. Noh, ütleme nii, et muidugi peab olema õnne ja muid kokkulangevaid asjaolusid, aga ütleme nii, et seal on võimalik ka õnnestuda. Muutes kurssi nii nagu, et me ei ütle selle kohta vahepeal midagi ja mingil hetkel vastu pidida, kui me kampaaniat tegema, et me tahame ikka ka e-hääli saada, et kõik saavad, et äkki saame me ka midagi. Et noh, see on Keskerakonnale tõi see partei lõppu. Ei rohkem väga vähem. Kaput läbi. Et minu jaoks oli ka see väga suur pettumus, kui Keskerakond loobus e-valimiste vastasusest siis, kui nad võimule said. Ja see oli, noh, see puhas oportunistlik käitumine lootuses, tõepoolest nagu sa ütlesid, et lootuses, et me saame ka e-valimi ja me oleme progressiivsed ja ma ei tea, mis iganes ja noh, see ei ole progressiivsus, see on demokraatia surm, sellised valimised, mida teised parteid, mida kontrollib pisike hulk inimesi ja mida kasutab peale Eesti ainult Venemaa. Jah. See on täpselt nagu Vene opositsioon läheks Vene valimistele ja hakkaks tegema, et oi, et me oleme ju moodsad, me oleme uus põlgund, antke meile e-hääli. Ei, see on see gladiaatorite võitlus, kus lihtsalt, et ütleme nii, et kellegile on juba eesruumis juba nuga sisse tulnud. See ei ole võrdne võitlus, see ei ole aus võitlus. Üldse Eesti partei, ütleme, kes mind kuulavad, ükskõik, mis partei esindajate olete, ütleme niimoodi, et kui te mängite selle e-valimiste juttu kaasa, siis te lihtsalt kaotate ja jäätegi kaotama. Nüüd ma tahan näha, kas see Reformierakond on nahaalne, et kas ta teeb endale näiteks eurovalimistel kaks kohta või teeb ikkagi, mängib niimoodi, mängib, kuidas öelda, petmiseks ja valetamiseks on vaja mõõdukust, ütleme niimoodi, et kas ta on mõõdukas või ta lihtsalt paneb niimoodi ära, lihtsalt, okei, me saame teha seda. Vaadake nüüd, me saame teha seda. Et ma tahaks seda näha, see on põnev vaatepilt, ütleme niimoodi, et kui ta tahab lihtsalt petta, siis ta teeb endale ühe koha. Aga kui ta tahab näidata oma võimu, et te võite siin, olge üldse vait,
et kui te tahate kuidagi moodi poliitikas kaasa lüüa, te olete lihtsalt vaid, siis ta võib teha lihtsalt endale ikkagi teha kaks kohta. Et jah, see on huvitav vaatab, et see on ainuke asi, mis mind nendel eurovalimistel üldse huvitab veel. Et kui nahaalne, kui jõhker see reformierakond nüüd on, et ma tahaks seda nalja näha siis. No ma saan aru, et vajadus on tegelikult lubatud, on, ma arvan ka Tsarevitsile ikkagi koht. Ehk väiksele Ilvesele on ka ikka koht ära lubatud. Ehk siis nagu oleks vaja kolme kohta. No jah, eks näeb, et võib isegi kolme kohta võib reformierakond siin. Et väike Ilves, kes, mis ametist ta seal läbi kukkus, seal IT-ga seotud... Kui hangiti Ukraina, õigemini kui Ukraina pidi võtma üle Eesti, mis asja? Ühesõnaga Eesti mingisugune e-jubina ja sellega oli ilge jama. 800 000 öeldi, et see on kooliraha. Ühesõnaga läks korstnasse. Kui sa paneme tähele, et sellel ajal oli väike Ilves õiges parteis, ehk selles parteis, kelle alus arvust võimus Eesti 200. Noh. Nüüd, kui vana Ilves hakkas rääkima, et Kaja Kallas on superstaar, no yeah. üllatus, superstaari parteisse läks ka väike Ilves. Yeah. No jah, et aga jah, kõikidele teistele, kes vähegi siin on, et parteilest partei vähegi, kes meid saadet kuulavad, et arvestage sellega, et kui te lasete sellel e-valimistel, mis on tõesti totalitaarses Venemas ainult veel, minna edasi. See Eesti lõpuks ongi, ei peagi siin okupeerima ega midagi, Eesti ongi totalitaarne ühe partei režiim. Võibolla ta saavutab siis sellise, umbes nagu Saksa TV-s oli, kus oli kõik parteid rõõmsasti olid ühes pundis ja läksid koos valimistele ja kõik sul lihtsalt teistest suurem kogu aeg kõikidel valimistel ja vahet ei olnud seal, kas sa käisid valimas, käisid valimas midagi, siis põhimõtteliselt liigub sellises süsteemi siin asja. Kui lubatakse e-valimiste asjale jätkuda. Aga noh, see on minu vast, ma olen muidugi naiivne. Ma ei usu, et Eesti teistel parteidel peale reformiaga on julgust ja on selgroogu sellega tegeleda. Et neil ei ole lihtsalt julgust enam, nad on ära hirmutatud. Nad tahaksid lihtsalt kaasa joosta ja niimoodi, jah, õige, antke meile see koht, antke meile see teine koht. Me oleme kõigega nõus, et lõpuks niimoodi see läheb. Et noh, et... Praegu veel on väike protest kõige seda vastu, aga see on kogu aeg hääbub ja teisi parteisid kogu aeg tasalülitatakse. Ehk EKRE võimalus positsioneerida ennast selle süsteemi alusel. See süsteem seisab e-valimiste kaudu jagatava võimu peal. Ja. Positsioneerida ennast selle võimu aluse kriitikal. No, kui EKRE sellest loobub, et no siis, no, siis ma küsin, et aga milleks seda EKRE-t siis vaja? Sellist Vene... teemalist, noh, ütleme, kisa võib, seda ma võin ma isama suust ka kuulda. Jah. Et ilmselgelt, ütleme niimoodi, et isamaa, kui me siin hakkame, ütleme, et isamaa on ennast juba positsioneerinud sisuliselt juba, et ta on reformierakonna ühes pundis. Ta lihtsalt tahaks midagi veel saada sellest, et äri teha, noh, et antke meile veel natukene, siis me tuleme teiega punti. No, siin värski isamaalane Jüri Ratas, kellest ma olen meeletud pettunud, just pandi nüüd. See sai ka oma töökoha lõpuks ikkagi, sellise kindlama töökoha, eks ju, millega oma need, eks siis, viisinguid ja võlgu maksta, et see sai ka siis riigikogu ase esimeheks tagasi. Et siin... Ütleme mingi nii-öelda kompensatsioon eurovalimistel või ütleme siis Euroopa parlamendi koha mitte saamise eest. Tema muuses sai juba oma kätte. Jah, oma kätte. Jah. Et jah, põhimõtteliselt, mis me siin räägime, et Isamaa sisuliselt on juba põhjast koalitsiooni võet. Nüüd ma tahaks, pigem võime vaadata, kuidas see vormistatakse, kas seal keegi visatakse välja või ta on kõik üks suur rõõmus pere nüüd või et see Isamaa reformierakond, Eesti 200 sotsdemid ja nüüd tulevad Isamaa juurde, et mõnus selline suur koalitsioon siis nüüd. Ja
Vot. Et okei, et jah, et ühel Tallinnas jätkub komöödia, selline lolli mängimine, aga mujal Eestis ei ole mis midagi rõõmustavat. Et kahjuks. Aga noh, mis me ütleme inimestele ikkagi saate lõpetuseks, et kevad ikkagi vaikselt hiilib, ilmad on vaheldumisi lumi ja siis on jälle soe 20 graadi ja siis on lumi ja 20 graadi. No tore, et noh, selline, et kohalikud ukrainlased pidivad mure väga muretsema, et mis toimub, et siis meil ikka lohutatakse, et see ongi Eesti kevad. Et nautige ikka kevadet ja nii veel kui saate ja esialgu. Proovige sellest, kogu sellest, minge sinna, mida kuhu Pärtel Peeter pere ei soovita minna, minge maale. Et minge sest Pärtel Peeter perest võimalikult kaugele. Lolle inimesi nagu ei taha väga näha, et siit minge sinna maale, kus saate, võibolla tekib mulje, et võibolla see Eesti riigi või, mis muutub järjest totalitaarsemaks ja ahistavamaks, ei jõua või võibolla ei viitsi sinna jõuda. Eks? Ma just sain ka, et minu maakodus sain Eesti Energialt, sain just mitu teadet, et elektr on läinud, elektr on tagasi ja elektr on tagasi ja edasi. Vaheldu vool, jah. Et, proovige siis ilma elektrita hakkama saada ka vahepeal, et siis te vähemalt ei ole selle Eesti riigiga nii seotud, et pange siis mõned päiksepaneelid siis üles. Siis. Võt. Aga et, jah, soovitan ikka maale minna. Et, seegi hea, et sellised Pärtel Peeter pered ei lähe, tule teile sinna järgi. Nii, hakkame tänama. Hakkame tänama siis. Keda siis tänad? Kõiki vaatajaid. Kõiki vaatajaid, jah. Natuke on vähem kui eelmine kord, aga täna me ikkagi meie mitu tuhandet eelmise saate vaatajat ja vaadake meid edaspidi. Ja meie ei küsi oma saate eest mitte mingit raha, erinevalt mõnest teisest kanalist, meiega rivaalitsevast kanalist, me ei küsi raha. Ei küsi, et ei kirjuta haletsevaid või sellised anuvaid sõnumeid me ei tee. Ei küsi ka maksumaksja raha. Võibolla kui, siis maksumaksja raha võibolla mõne sendi, ehk siis võibolla raiskate meie saate peale. Teoreetiliselt ainult. Aga täname te kõiki need vaatajaid ja osalemast, sest ikkagi meie saade on otse saade, pidage seda meeles ja ka need, kes järgi vaatavad, ikkagi proovige ka siis mõnest otse saatest osa võtta saate siia kommenteerida ja vahepeal mõnikad kommentaare siis paneme ka siis siia välja ilusasti huvitavamaid kommentaare siia ette, nii et saate aru, et see on otse saade, et ei ole nii, et me oleme see ette teinud. Et jah, et nautige siis kevadet ja vähemalt sedagi, et aga vaadake siis meid järgmine nädal esmaspäeva 21.30 proovime alustada. Nägemin.